cái ghel gì tiếng lệ sim dâu lâu xa dâu hoi thì dâu na thì sẵn man lu ta hung long to chu cả trong xe na dâu xe sop thiên su ta cái kipa i o baka bu hing na lâu pi nei chân sa zalin tang lo va nang ma va chơi ding in ka hung ki pe ta sam lo va nang ma nung zui di cái hin na phun pi nang ding in kal ha ne na tha na chun nei pui zing zeng in hin ko lam va ya the ding sa ke ma zong hi na ngai lut na nei hon pi zing ze in na lâu bị chu tun ca chẳng ta tun sốt cùng khô nắng và chơi dinh ta nghe cái kipa i o baka bu hing na lâu bị nei chân sa zalin va nang ma va chơi ding in ka hung ki pe ta sam lo va nang ma nung zui di cái hin na phun pi nang ding in kal ha ne na tha na chun nei pui zing zeng in ka legen thi te pa na hi zing he mit so le al bai te dia kinem na pa noi zon se fu do pa te na hi nam kin zo se nang ma va choi u hen kipa i o baka bu hing na lâu pi nei chân sa zalin tang lo va nang ma va chơi ding in ka hung ki pe ta sam lo va nang ma nung zui di cái hin na phun pi nang ding in kal ha ne na tha na chun nei pui zing zeng in na lo me o ga pa ka nang sing bo va ki ngai kai pi nên ha cao lon sen in